Rais William Ruto niakinyite kanisene ya AIC Milimani narua, na aria onekete kwebera siasa buru, na aria augite mantu ja ugima bwa mwiri jwa SHA jakabwa buru. Nawe munini wawe Rigathi Gachagua niakinyire kaunti ya Embu, na aria erite Akenya bagie na ukiri kinya ang'erwa ni seneti ena witikio na koti cietu ikamwaa kioto. Akiaria kanisene ya ACK Embu, munini wa Rais Rigathi Gachagua nooritie Akenya bagie na ukiri kagitene ka itikumakania mantu jaria we agukurukira na bete na mbere kumurombera na kinya kurombera Kenya. Akiongera, mubunge Gitonga Mukunji ni athikirire maoni ja akari na amugwata mbaru kagita ka kuringa kura kumweberia gitine kiumia kithiru. Binadamu wanaweza panga mambo mingi, lakini iko Mungu mbinguni. Mwendelee kutuombea, mwendelee kuombea nchi yetu. Sisi tulichaguliwa na watu wengi hawa ya Embu, si ndio? Sijui kama tawezekana tulichaguliwa na hii watu yote, tufukuzwe na watu wachache. Hiyo ni haki kweli, watu ya Embu? Na ndio mimi namshukuru huyu mjumbe wenu Gitonga Mukunji, alipiga kura. Alipiga kura, alisikiza watu wa Embu vile wanasema. Hata huyu Dabuen alikuwa ameandika barua, akakuja Embu, akasikiza wetu, akapinduka. Akafuata vile wananchi wanafanya nini? Kwa sababu sisi zote ni watu ya kuchaguliwa. Na ni mzuri usikize ile watu ambayo wamefanya nini? Nkuruki nooritie gutikumakania maumira ja kweberwa kwawe gitine, Akenya bete na mbere kurumira thiri. Irrespective ya ile itatokea, nataka kuuliza amani katika hii Embu, katika Mlima Kenya, katika Kenya nzima. Sisi tuko na nchi hii ya Kenya, hatuna nchi ingine. Na hii nchi ni yetu. Sisi tupendane, tukuwe na amani, tukiendelea kufanya kazi zetu. Kwa sababu hiyo ndio mambo ile muhimu. Akiinyiria kinya rwang'i rwa ugambithania ni rukumbana ngugine yao. Our judiciary is very professional, and I have no doubt in my mind that our eminent judges will protect and uphold the constitution, the rule of law, and always make sure that the will of the people is sovereign. Nawe akirekana buru na kwaririria siasa iria igwita na mbere, Rais Ruto akiaria kanisene ya AIC Milimani nteere cia Nairobi, naugite Akenya nkuruki ya milioni 12 ni baciandikithitie na mutaratara jwa ugima jwa SHA. Even as we roll out our universal health coverage program, I want to thank faith-based institutions that run hospitals in Kenya for stepping forward and partnering with us. Today, we have registered close to 12.8 million people under the new UHC program, because it is our intention to make sure that no Kenyan is left behind on matters health. For the first time, every Kenyan will have a health insurance. For the first time. Akiongera agatigira Kenya ni kwamukira ugaruruku na kiria kuromba ni ugwati mbaru na maromba. And I will not look back in making sure that I oversee the transformation of Kenya. I ask for your support. I ask for your prayer. Implementing some of the transformational changes to change our nation requires prayers.